Nā poro iho te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Mai iā Ana Brnabić, te peretiteni ʻāpī nō te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau e matauʻi nō te fenua māʻitiraʻa i tupu i teie nei poʻipoʻi nei. I niʻa i nā 42 reo māʻiti, 23 tei mauhia e ana, nō te toru o te hatuaraʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau e fāriʻi mai tātou i te peretiteni tahito nō te Fare Rau Maire, ʻo Voltina Roʻomataʻaroa Dauphin, tā tātou ia manihini i teie nei pō. Bulikula, te iʻoa ia o te niuniu natirara mātāmua o te taiete Google, ʻo tei haʻamauhia i Papenoʻo. Niuniu nō te nati ia Pōrīnetia, i te fenua Marite e ʻo Auteraria, haʻapāpūraʻa i roto i teie nei veʻa. Te māramarama o te mau mea atoʻa tō te taʻata, te ʻanimara e te vai atu ra, te tumu parau i tāpeʻahia nō te heiva nō te ihi nō teie matahiti, hōʻē peho nō te ihi tei haʻamauhia i te fare peretiteniraʻa. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, hōmā, e haere roa tātou i Vairaʻo, i reira te mau matahiapo nō Taiʻarapu toʻoʻa o te rā i te faʻahanahanaraʻahia, hau i te 300 rahiraʻa o tei fānaʻo, rau te mau faʻanahoraʻa. E nā te oraraʻa poritita e ʻiriti i teie nei veʻa nā tātou, ʻoia hoʻi i teie poʻipoʻi nei, ʻua māʻiti te mau tiʻa nō te pū mātutu tiʻarau e matauʻi nō te fenua nei, i tōna peretiteni ʻāpī, ʻo Maiana Bambridge tei tāpeʻahia mai i mua iā Makalio Folituʻu, tōna auraʻa, nāna ia e mono iā Voltina Roʻomataʻaroa Dauphin. Te uiraʻa rā, e aha te mau ʻōpuaraʻa rū o tāna e rave mai, nō nā matahiti e piti e haerehia atu nei e tātou. Pāhonoraʻa mai roto mai i tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ʻo Heimanu Manutei e ʻo Nicolas Perez. ʻA hiʻo mai. 23 reo i niʻa i nā 42 reo tei faʻauta iā Maiana Bambridge i niʻa i teie tiʻaraʻa peretiteni ʻāpī nō te pū mātutu tiʻarau e matauʻi. 17 reo nā Makalio Folituʻu, e hōʻē reo nō Nahiti Teariki. On va continuer parce que ça a marché jusqu'à présent. Toru taime i te raveraʻa i te māʻitiraʻa, noa atu rā ʻaita te mau nūmera i taui roa. ʻUa haʻapāpū-roa-hia ʻo Maiana Bambridge i niʻa i tōna tiʻaraʻa, nāna e mono iā Voltina Dauphin, te auraʻa nāna atu ra e ʻaveiʻa i te Fare Rau Maire. Je pense que ça va faire une bonne présidente. I tōʻu manaʻo, e amo maitaʻi ʻoia i teie tiʻaraʻa peretiteni. ʻUa faʻahiti noa ʻōna te mau fifi nō rāpae mai. Iāʻu nei, ʻua haʻapāpū maitaʻi au i te mau fifi e vai ra i roto. Tāʻu rā e nehenehe e parau, mea rahi te ʻohipa. J'ai été clair dans mon message. L'objectif, mai tāʻu iho i parau, ʻia vaiiho ʻē te Fare Rau Maire. Teie mahana, ʻua māʻitihia ʻo Maiana Bambridge, tāʻu ia i haʻapāpū maitaʻi nei, ʻaita, ʻua ineine mātou nō te rohi ʻāmui e nō te amo i te parau o te feiā ʻāpī. Représenter cette jeunesse. Tā te matara e ʻore ra e ʻite tōna ia ʻaravihi i te pae o te ture. Tōna atoʻa rimatoro nō te tauturu i te mau ʻutuāfare tei topa i roto i te fifi, e tae noa atu i te arataʻiraʻa i te feiā ʻāpī i niʻa i te mātete o te ʻohipa. Mai te peu e manaʻo e au iāʻu ʻia tuʻu i roto iā Maiana, ʻoia hoʻi ia te tāmauraʻa i te ʻohipa o tāna e rave ra, ʻo tē rave-noa-hia ana e ana, te tāmauraʻa nō te haereraʻa i mua, e nō te tāmau atoʻa i tōna tiʻaturi i te mana o tō tātou Atua. Te tiʻaturiraʻa nō nā matahiti e piti e haerehia atu nei, ʻia tuatāpapahia te mau tumu parau rū nō niʻa i te arutaimareva e te oraraʻa tōtiare. Terā nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi iā Voltina Roʻomataʻaroa Dauphin, te peretiteni tahito ia nō te Fare Rau Maire. Voltina, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. Voltina, piti matahiti ʻoe i te peretiteniraʻa i te pū mātutu tiʻarau e matauʻi nō te fenua. E aha tā ʻoe e tāpeʻa mai i roto i te amoraʻa i teie nei tiʻaraʻa? E tiʻaraʻa tei, nō te mea, nō te taime mātāmua e haere ʻoe i roto i te mau faʻanahoraʻa, te mau taʻata faʻatere o te ao nei, haere atoʻa ʻoe e amo i te manaʻo o te mau mero i mātutuhia i roto i te Fare Rau Maire, e mai te aha nō te mea, e au iā ʻoe. Tei ʻoe e tere i roto i te mau fenua nō te ara? ʻUa tere atoʻa nā te ara, ʻua haere i te fenua Marite atoʻa nō te haere e hiʻo haere i te faufaʻa o te fenua nei, i taʻitaʻihia atu e te mau taʻata nā ʻō. ʻIa tae rā ʻoe i rōpū ia rātou, e matara mai hoʻi tō manaʻo, e ʻite hoʻi ʻoe nāhea ʻia rave, ā? Mea faʻahiahia roa. Ā, mea faʻahiahia, mea faʻahiahia, nō te mea, e teʻoteʻo ra ʻoe i te parau nō tō ʻoe fenua. ʻo ʻoe noa hoʻi ia teie, e ʻimi hoʻi ʻoe i te rāveʻa e pāhono, e ʻimi, e uiui haere. Voilà. Teie nei, Voitina, i niʻa i te mau tāpura ʻohipa tā ʻoe i rave i roto i nā piti matahiti i rāterehia e tātou, e aha te tahi pūʻohuraʻa nō roto mai iā ʻoe? Te mau ʻohipa i ravehia. Te mau ʻohipa i ravehia, ʻua fāfāhia mai te mau tuhaʻa e rave ra. Parau ānei nō te oraraʻa o te ʻutuāfare, parau ānei nō te oraraʻa o te mau tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, parau ānei nō te oraraʻa o te ʻutuāfare, te ʻereraʻa i te māʻa, te ʻereraʻa i te vāhi nohoraʻa, mea rahi te mau mea, e te fifi e fārereihia nei te mau tamariʻi i te pae o te oraraʻa ʻutuāfare, i te pae o te oraraʻa tōtaiete, e te mau ʻavaʻava taʻero e aratō nei tō rātou manaʻo. E ʻia tae mai hoʻi te mau tamariʻi nā roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa i ravehia i te fenua Farāni, e tauraʻa nō rātou i ʻō nei, te reira mea fifi roa, e ʻia haere atu ʻoe i te parau nō te feiā e rave ra i te ʻohipa faʻaʻapu ānei, e rimaʻī ānei, e feiā taiʻa ānei, nō te parau o te moana, ʻua rau, ʻua rau te mau ʻohipa i fāfāhia mai. Teie nei e hopoiʻa rahi ia tō te peretiteni ʻāpī ʻo Maiana Bambridge i teie nei tiʻaraʻa. ʻO ʻoe, ʻua maʻiti atoʻahia ʻoe i roto i teie piha faʻatere, ei mono peretiteni mātāmua ia, e aha ia te tahi, e aha te mau ʻohipa rū e tiʻa ʻia ravehia? Parau ia nō te oraraʻa, nō te moni o te oraraʻa o teie nei, e aha paʻi te mau rāveʻa e nehenehe. ʻUa haʻamata ʻoutou i te tuatāpapa i teie nei tumu parau? E tāmau ā, nō te mea, ʻaita e matara atu ra, nō te aha paʻi te māʻa ʻia tae anaʻe mai faito rahi, faito moni, nō te aha te mau tauihaʻa ʻia tae mai, mai te pereʻoʻo ānei, te mau mea, e rave rau, tē haere noa atu ra i niʻa. Te teitei, e aha paʻi te rāveʻa e roaʻa i te faʻatereraʻa o te fenua, e roaʻa i te mau pātana, e roaʻa i te mau rave ʻohipa, e roaʻa i te mau fatu ʻohipa ʻia rave, nāhea paʻi feruri, e reira, te reira te mau mea atoʻa nei e tano ʻia ferurihia. E aha te tahi mau rāveʻa, e aha, i hea e haere i teie nei mau pāhonoraʻa? Tē vai ra hoʻi ia te fenua Farāni, e ʻere noa rā te reira, tē tiʻaturi atoʻahia ra i te ʻaravihi o te mau tamariʻi i tae i te faito teitei. Ia rātou paʻi, ia rātou i hoʻi mai, teie nei rā faʻaineine atoʻa te tahi tauraʻa nō rātou i ʻō nei. ʻAita hoʻi ia, ʻaita e tātararaʻa. Tuatāpapa rā, taua parau, taua parau, tāmau ai te taua parau. I tāʻu hiʻoraʻa, Maiana Bambridge, e maraʻa iāna i te amo i teie nei tiʻaraʻa peretiteni nō te Fare Rau Maire? ʻUa amo noa mai noa ʻo Maiana, noa atu ʻaita ʻōna i te tiʻaraʻa faʻatere. E tē faʻatere nei rā ʻōna, e parau ānei nō te mau tamariʻi ʻōfere, parau ānei nō te mau ʻutuāfare fētiʻi, ʻaita e ravaʻi ra, ʻua amo noa mai noa Maiana. ʻUa ʻite pae nō te, ʻua ʻite ʻōna nāhea ʻia rave. E pae tō te faʻaroʻo mea paʻari tō ʻōna i reira nō te mea, e tiʻa atoʻa, tiʻaraʻa atoʻa tōna i roto i te ʻĒtārētia, mea faufaʻa, hiʻo vau mea faufaʻa tō te reira. E maraʻa, e maraʻa. Noa atu e vahine, e maraʻa. E maraʻa hoʻi ia te vahine, terā ia tāʻu uiraʻa hopeʻa roa, ʻua faʻaʻite ʻo Makalio Folituʻu i tōna manaʻo, e aha paʻi, e ʻere hōʻē tāne tei māʻitihia nō te mono i te hōʻē vahine, e aha te tahi pāhonoraʻa nō roto mai iā ʻoe? Mea fifi atoʻa nō te mea e hiʻohia te taiʻo i roaʻa mai, e ʻere noa nā te mau vahine māʻiti mai ana, nā te mau tāne atoʻa. Te auraʻa ra, e tiʻa mana ra tō te mau taʻata atoʻa ʻia māʻiti, mai te peu ʻo Maiana tei matara mai ra, nā te taʻatoʻaraʻa hoʻi e hinaʻaro ʻōna. Te manaʻo ra o Makalio, mea tano atoʻa hōʻē matahiti faʻatereraʻa, ʻaore rā hōʻē tau faʻatereraʻa nā te tāne, hōʻē tau nā te, teie nei rā, te turu paʻi ia o te hinaʻaro o te mau, te taʻatoʻaraʻa o te mau mero o te ʻUa mana, ʻua mana te, ʻua mana te māʻitiraʻa. Māuruuru maitaʻi Voltina Roʻomataʻaroa Dauphin, ʻo te pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru i te tītauraʻa mai. Tarahuma, e haere tātou i te pae o te tiripuna nō Papeʻete, ʻua haʻamauhia te mau haʻavā i te mau ʻauhā ture ʻāpī, taime nō te tuʻu i mua i te mau fifi e faʻaruruhia ra e te fenua nei, e aha te mau rāveʻa nō te aro i te reira, mai tā Sam Teinaʻore e haʻapāpū mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. Trafic de stupéfiants dans lesquels j'emploie. ʻEita te tiripuna e tuʻu i te aroraʻa i te tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero, e hiʻopoʻa maitaʻihia te feiā e faʻaʻohipa i te moni noaʻa mai roto mai i teie ʻohipa tiʻa ʻore nō te hoʻoraʻa i te mau tauihaʻa huru rau, ʻEita atoʻa e faʻaea i te faʻautuʻaraʻa i te mau taʻata e rave ʻino i te mau vahine, i te mau tamariʻi, e ʻāvarihia i te 18 nō Novema te pū numeraraʻa i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i ravehia i niʻa i te mau vahine. Teie poʻipoʻi nei, te rahiraʻa o te feiā i haʻamauhia, e rahiraʻa vahine ia. ʻUa ʻitehia te mau ʻaravihi i roto te mau vahine teie mahana, e ʻohipa faufaʻa roa. Nō te mea, manaʻo anaʻe vau te mau vahine e māmā rātou, ʻua ʻite rātou e aha te ʻohipa e rave i roto te tahi ʻutuāfare, ʻua ʻite tāua mea rahi roa te fifi i roto tō tāua fenua, i roto te mau ʻutuāfare. ʻA taʻa noa atu i te mau rave ʻinoraʻa taʻata e te tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero, e haʻapūai atoʻahia te ʻaroraʻa i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i niʻa i te purōmu, te mau tiʻa poritita e tāviri te faufaʻa i te mau haʻavīvīraʻa i te āru taimareva, hōʻē anaʻe manaʻonaʻoraʻa tō te mau faʻatere i te tiripuna, te tāpura faufaʻa nō te matahiti e haere mai nei. Nos moyens. ʻEita e tūʻati ra te tāpura faufaʻa e te tihepuraʻa taʻata, ʻia hiʻohia te faufaʻa i roto i te ʻāfata a te tiripuna, ʻeita e navaʻi, tē fifi nei mātou i teie hopeʻa matahiti, e tē tīaʻi nei mātou i te tāpura faufaʻa nō te matahiti 2026. À l'heure actuelle, une année budgétaire. Noa atu teie mau manaʻonaʻoraʻa, ʻeita te reira e faʻataupupū te tereraʻa ʻohipa i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua maraʻa te faito haʻavā e ʻauha ture, ʻua maraʻa atoʻa te faito pāruru i te fenua nei, te auraʻa e maraʻa atoʻa te mau hororaʻa e haʻavāraʻa i te feiā e ʻōfati te ture. I teie taperaʻa mahana nei, ʻua tupu te ʻōroʻa haʻamauraʻa i te faʻatere ʻāpī nō te ʻāua mūtoʻi farāni nō Pōrīnetia. Te tāpaʻo pae Stéphane Brunet ʻo tē mono nei i te tōmana Grégoire Demaison i niʻa i teie tiʻaraʻa, ʻōroʻa ʻo tei tupu i mua i te mau tiʻamana nō te fenua nei, mau hōhoʻa teie tāvirihia mai e tō mātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Naya Bennett. I te pae tahatai nō Papenoʻo i teie poʻipoʻi nei, ʻua tāmauhia te niuniu natirara mātāmua o te taiete Google, Bulikula te iʻoa o teie nei niuniu. E faʻatūʻati ʻoia i te fenua Marite, iā Oteania e ʻo Auteraria. ʻŌpuaraʻa faufaʻa roa teie nō te fenua nei, mai tā Davidson Bennett e tātara mai nō tātou, ʻa hiʻo mai. Tei te tahua a te tiʻamana teie niuniu i te tāmauraʻahia, mai niʻa mai ia i te taiete Tahiti Nui Telecom te faʻatororaʻahia, hāmanihia te tahi mau piha tei tanuhia i roto i te repo, faʻatorohia atu ai i roto i te miti. 1 kirometera 70 metera i tai, ʻa tīaʻi noa atu ai te pahī faʻatoro niuniu a Google nō te pūʻoiraʻa. Tau rave ʻohipa ʻaravihi o te fenua nei e tō te ao atoʻa nei, tei tihepuhia nō te reira. ʻOhipa faufaʻa nō te fenua nei, faufaʻa atoʻa rā nō te ʻoire nō Papenoʻo. I niʻa i teie tahua nō te tiʻamana piʻi-noa-hia i terā ra tau ʻōpia. I ʻō nei fārerei ai te mau ʻaito i terā ra tau. Tano maitaʻi, tāpaeraʻa mai teie niuniu i ʻō nei, ʻua taʻa ia mātou e ananahi, ʻohipa maitaʻi ia tāna e rave i roto i tō tātou nei fenua. Nā roto i teie ʻōpuaraʻa, e nuʻu ā ia te fenua nei i roto i te parau o te natirara, ʻiriti faʻahou ā ia te tahi mau ʻūputa i te ao taʻatoʻa nei, e riro atoʻa rā te fenua nei ei papa ʻaitauiraʻa pāpū i rōpū ia Oteania. Tei niʻa mātou i te rēni tā Google e hinaʻaro e tuʻu i roto i te Pātitifā, e ʻua riro tātou i te fenua mātāmua roa nō te ʻōpuaraʻa. ʻAita tātou i te mahana, mea rahi roa te mau taiete tei haʻana i roto mai te natirara, e te maitaʻi teie ʻōpuaraʻa e tuʻu ia tātou nei, te maitaʻi atoʻa te mau taiete, e tihepu atoʻa mai rātou nā muri mai. Te haʻamataraʻa noa teie, e piti faʻatororaʻa niuniu Bulikula i Faratea e Mitirapa tei faʻanahohia mai e teie taiete Marite, e riro mai ai te fenua ei pū faufaʻa roa i roto i te parau o te niuniu natirara i te ao nei. Te heiva nō te ihi, ʻua ʻiritihia te reira i te fare peretiteniraʻa, hōʻē peho nō te ihi ʻo tei haʻamauhia, te rauraʻa o te māramarama tō te taʻata, te ʻanimara, te mau rāʻau tupu ānei, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai nō teie matahiti, Merete Ato, Thomas Chabrol. Fārereiraʻa mātauhia i te mau matahiti atoʻa, ʻua matara te heiva o te ihi i teie poʻipoʻi nei i te fare peretiteniraʻa. ʻUa faʻaʻite mai te rauti i te mau fanauʻa vana tahi rava ʻua ʻite ai. ʻUa auro vau i te mau vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa i ʻō nei, mai te mitoraʻa reva, te mau iʻa, e teie nei, e haere mātou e mātaʻitaʻi i te mau honu. Nō teie nei matahiti ʻua tāpeʻahia mai te tumu parau o te rauraʻa o te māramarama. Tō te taʻata ānei, tō te ʻanimara, tō te mau rāʻau tupu, e te māramarama hāmanihia nō roto mai i te roro uira. Faʻatano iho ā tā mātou haʻapiʻiraʻa i te fāito o te mau piahi ʻia taʻa maitaʻi rātou te ʻohipa tā mātou e parau ra. Mea faufaʻa ʻia māramarama rātou i te mau ʻohipa e faʻaʻati nei ia rātou, rātou tei ʻō nei i Tahiti pēnei aʻe, ʻia riro mai rātou ei ʻaivānaʻa nō te ihi ananahi. Te Heiva o te Ihi, tōna fā, ʻoia hoʻi, fāriʻiraʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻaore rā te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite rātou ē te ihi, e ʻere nā te ʻaivānaʻa noa, nā te taʻatoʻaraʻa rā, nō te mea te ihi, te māramaramaraʻa ia e te ʻohipa e haʻati nei ia tātou. I muri i te tahi atu mau heiva nō te ihi, ʻua riro te tahi mau piahi ei rautī nō teie nei heiva. I roto i teie mau piahi, tē vai ra ʻua haʻapiʻi rātou te nūmera e te ihi tumu, e tē vai atoʻa ra te mau piahi nō te STMG, tē hinaʻaro nei e riro mai ananahi ei fāriʻiraʻa rātere faʻatura nei i te Aru Taimareva. Mea faʻahiahia roa nō mātou ʻia manuia rātou. Mea fifi hoʻi te ʻōmuaraʻa nō te haʻapiʻi ānei te nūmera, te ihi tumu, tāpeʻa noa ra ʻoe, ʻeiaha ʻoe e tuʻu mai te peu, terā te fā tā ʻoe i tītau nei. 24 vāhi faʻataʻahia nō teie heiva nō te ihi, teie mahana taʻatoʻa. Tātaʻitahi e faʻaʻite hōʻē pae o te māramarama i te pae o te nātura, te roro uira, e te mau peu tumu. I teie noa mahana, te mau peho o te Heiva o te Ihi e vai ai i te pū o te peretiteniraʻa. ʻĀreʻa e faʻanaho atoʻahia teie Heiva o te Ihi i roto i te mau motu ātea. Taui roa tātou i tā tātou nei tumu parau, haere roa tātou i Taiʻarapu Toʻoʻau Terā, nō te mahana fārereiraʻa nā te mau matahiapo, ʻoia hoʻi, hau riʻi i te 300 matahiapo tei fānaʻo i te hōʻē ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, faʻatupuhia i te mau matahiti atoʻa e te ʻoire fāriʻi, ʻo Vairaʻo teie matahiti. Taime fārereiraʻa, taime atoʻa rā nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau matahiapo tei moʻe, hei manumanu tahi, Juliano Tautu, te mau tātararaʻa. Paura matahiti, une fois nā Tehopo, matahiti nā Vairaʻo, nā Toʻahotu, ʻaore. Frida Marshall, 87 matahiti, teie te māmā paʻari roa e vai ra i Taiʻarapu Toʻoʻau Terā, i te mau matahiti atoʻa e ʻāmui nei hoʻi ʻoia i roto i te tāmāʻaraʻa faʻatupuhia e te ʻoire. Nō te tāvana rahi te ʻoaʻoa, inaha ʻua manuia maitaʻi teie ʻōroʻa, hau riʻi i te 300 matahiapo tei ʻāmui mai, e te fā e tītauhia ra. ʻIa ʻoaʻoa rātou, ʻia nehenehe rātou e fārerei, e te mea e hinaʻarohia ra nō tō mātou nei mau metua, tei fārerei i teie mahana. Nō te faʻaʻeiʻei teie tāmāʻaraʻa a te mau matahiapo, ʻua manaʻo atoʻa mai nā tāvana tuhaʻa nō Toʻahotu, Vairaʻo, e ʻo Te Ahupoʻo e faʻatupu i te hōʻē māʻitiraʻa purotu māmā, tataʻuraʻa o tei faʻatupuhia nō te taime hopeʻa roa, 23 matahiti i teie nei. Nā rātou noa e mātaʻitaʻi i tō rātou nei mau hoa nei, nō terā ra tau, ʻo rātou tei ʻahu mai i teie nei ʻahu atoʻa teie nei mahana, nō reira, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi nei rātou, tō rātou nei nehenehe, e te fāito paʻari roa, e 83 matahiti. ʻUa ʻahu mai te taʻatoʻaraʻa o te mau māmā i te mau pāpā i tō rātou mau ʻahu pāreo e māʻa hei tiare i niʻa i te upoʻo. Tāpaʻo faʻaʻite i tō rātou māuruuru i te faʻatereraʻa o te ʻoire nō teie ʻōroʻa tāmāʻaraʻa. E vitehia mātou nō te haere mai nei tāmāʻa, nō te tāmāʻaraʻa te parau matahiapo. E māuruuru nō terā maitaʻi tō rātou i niʻa iho ia mātou. Mea rave maitaʻi, mea nehenehe maitaʻi. Māuruuru roa, māuruuru maitaʻi nō terā maitaʻi tō ʻoutou pauroa. Faʻahopehia teie ʻōroʻa nā roto i te tataʻuraʻa rohi pehe a te mau pāpā, e te hōʻē māʻa Tahiti faʻaineinehia mai e te pāroita. ʻA terā tāvana horo mai te tuhaʻa nā mātou teie matahiti. Nō reira, ʻoaʻoa roa mātou tō mātou tāvana. Māuruuru atoʻa māʻa hotu, tē vai ra te poʻe, te fafaru, te poisson cru, māuruuru atoʻa mea complet. Tiʻaturi rā tātou ʻia tiʻa i te Fatu e fārerei ā teie mau metua paʻari i teie matahiti i muri nei. Terā, e hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai teie parau poto nā tātou ananahi i te pae ahiahi, hora 5:30 e fānaʻo ai ʻoutou i te haʻapurororaʻa mātāmua o te faʻanahoraʻa Firi Motu, faʻanahoraʻa teie, faʻanahoraʻa faʻataʻa-ʻē-hia nō te mau motu, e faʻatianiani atu ʻo Tino TV i te mau faufaʻa nō te fenua, faʻanahoraʻa nā roto i te reo Tahiti e te reo Farāni ʻo tei haʻapurorohia e piti taime i te ʻāvaʻe, te oraraʻa i roto i te mau motu, te mau faufaʻa taʻa ʻē o terā e terā fenua, e tāmata atu ʻo Firi Motu e faʻafānaʻo i te oraraʻa o te mau motu, e tō Pōrīnetia taʻatoʻa i roto i tā tātou ʻāfata teata. Terā. Terā hoʻi mā, e nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie nei, tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre, fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.